kera uko twebwe twakuze hariho imiziro cyangwa hariho kuziririza barakubwira bati mu gihe wishy inyamanza nyuko acacika amabere bati wishy igikere nyuko acacika amabere byari cyo kimwe n'umuserebanyi ibyo rero babibwira abana bagakura abazi ibyo hariho n'iyindi miziririzo bakoresha ariko kubera iki bakora ibyo byose kwa ukugira ngo abana bakure bafise icyo bubaha kwa rukubwira ngo bafashe abana ntibakure bafise umutima w'ubwicanyi umutima wo kugira nabi vora mubwiye umwana akunze abby yuko kw'ikinyamanza eee ari bibi cyane eee umuntu aca agira ingorane nyine aca acika amabere yacatinya ibyo ari byo byose akuze adashobora kwica umuserebanye cyangwa yica igikere cyangwa yica inyampanza utwo dukoko duto duto adashobora kutwica biragoye ko yohavagira ibyiyumviro by'ukwica ikiremwamuntu udashoboye kwica umuserebanyi cyangwa udashoboye kwica igikere Eh, ntiyoshobora gusumira eh, umuntu amutwegure canke eh, ngo amukate canke wamugirire nabi amwice amukubite akabezi canke eh, eh, amuteme n'igipanga ndabona yuko imiziririzo yatitutse ibiba ino gihe eh, umuvyeyi arashobora no kwereka inkoha umwana umwana akarera inkoko eeeh cyane arashobora gukugwa ibindi usanga biri ko byigisha ugwaruka eeeh kudatinya gukora amaraso cyangwa kudatinya kugirira nabi abandi uru ni urugendo rwa mirongo ibiri na gatatu ni byiza ko tugenda turibukanya twongera twigishanya ibyerekeye ijambo ry'imana hanyuma tugaca turishira no mu kibano kugira ngo ntitugyumve gusa ariko turikore turigendere reka nsome ijambo riri muri yesaya ku murongo wa gatatu ku murongo wa cyenda haravuga ngo ishusho yo mu maso habo niyo ibagiriza ngo berure icyaha cyabo nk'abisodomu ntibagihisha ubugingo bwabo buzobona ibara kuko ari aribo bihamagariye ibyago kubona umuntu w'inkozi y'ikibi umuntu w'umwicanye ni ahashika mu bantu barashobora kumwibwira barashobora kubona bati uyu muntu ni umwicanyi kuko usanga aza yarasisiye no mu maso akurabya honyine woca wiruka nkora kuri sitasiyo ahantu hamwe hariho umusirikare yavugwa ko amabi menshi cyane yavugwa ko ari umwicanyi wo ku rwego rwo hejuru uwo musirikare aje ngaho kuri iyo sitasiyo naza mbona abantu batanguye kwikuma ntihagire umuntu amwegera ni ukuvuga ukabona yuko abantu batinya rero bibiri yiravuze ngo ishusho yo mu maso yabo niyo ibagiriza umwicanyi ataca akikera mu maso urashobora kumubona kuko nta kinyabafi se akurabya honyine uje utangura kwiyagiriza mwibuke yuko bavuga ngo ihoh gujya n'igikoko gujya muhuye amuhuye uca wiyagiriza iri jambo riravuga ngo umunyabyaha azobona ibara azomererwa nabi kuko azongererwa ingero y'ibyo amaboko yiwe yakotse vora nk'iyandi majyambo icyo wikishije nawe nizo kizokwica uwikije inkota nawe nizo mwica uwikije inkoko nawe nizo mwica uwikishya amaboko nawe niya zo mwica ngo mubwire uwo munyabyaha yuko agowe uwicisha abandi biciye mu kubadendereza umuntu akadendereza uwundi akaruhuka apfuye nawe nicyo kikurindiriye uzopa mu akadenderezo nawe bazokudendereza mpaka ushike mukuzima ni ukuvuga ngo rero icyo urikurabiba nicyo witega kw'imbura ushobora kuba hari uwo warikuradendereza ushobora kuba wari ufite imigambi yo kugirira nabi umuntu kanaka umenye aho wumvira ubutumwa wumve neza yuko icyo ugomba umugirire uno munsi ari cyo wacu urindira umwanya n'umwanya nawe nicyo kizogushikira bityo ubimugirire waharuye neza uce guhera uwo mwanya nawe utangura kwitega yuko bazabikugirira nimba uri ko Ufata abandi nabi mu kubarenganya nawe witege yuko umwanya n'umwanya ushobora kurenganywa kandi atawuzeho kurenganura ku murongo w'icumi haravuga ngo mubwire umugororotsi ko azomererwa neza kuko azotungwa n'ibyo ibikorwa byiwe bya byamucevara ngo umugororotsi azobeshwaho neza n'iby'ibikorwa byiwe niby'ibikorwa by'amaboko yiwe byamuce vora mu byo twakora byose tugororokere imana tube intungane dukore twitanze kuko umugororotse adakora ntakarye vora rero tuvuze ngo turi ko turavuga ibi gusa amajambo gusa tutari ko turakora mwumva yuko atatwoheza ngo dushike dusenga dukora dukora dusenga twumve iki kintu naho turi mu minsi mirongo ine turi ko turisonjesha ntihagire umuntu n'umwe aseba ku kazi yahora akora agakore n'umutima mwiza kandi agakore mu bwizigirwa byose bigende neza kuko birashoboka cyane ntiwijirirwe ntumererwe nabi ngo bihave bigaragara yuko wisonjeje gufunga isura cyangwa ibirente oya kora akazi rero twarukwibukanya kugira ngo dusubire tumenye yuko ingero ugereye ko mugenza wawe ariyo nawe uzogeregwako ntibagomba kumukorera ikibi umenye yuko nawe uzoga kandi ahubwo kizohava kigwizwa ko inshuro na zitanu rero twisuzume twikebuke kugira ngo muri ino minsi turimwo iminsi yo kwisonjesha twihan ibyaha byacu twiyuhagire akabi twiyedze imbere y'uhoraho ni ukuvuga ngo inge zombi twahora dukora tuzihagarike kugira ngo imana ironke aho ihera mu kudukiriza igihugu none dusenze ngo imana idukirize igihugu kandi natwe tubwira muri bya bindi ingeso ari bya zindi ububegito bwose bwaratwutsuye imana none yoroha igahera hehe kugira ngo idukize ya idusaba kubanza kwitatura idusaba kubanza kwigaruka ko idusaba kubanza guca bugufi idusaba kubanza guheba amafuti twahora dukora tukishikana eee tukishikana tugasaba imbabazi kandi nayo iba yiteguye kuziduha aho rero nayo iraheza ikatukiriza igihugu vora dusubire ndabibutse ijambo ry'urufatiro ni ijambo riri muri eee mu ngoma ya kabiri igice cy'imwe ku murongo w'icumi na kane haravuga ngo eee abantu bitirirwa izina njyanje bicisha bugufi bagasenga barondera mu nyonga hanje bakava mu ngeso nz'abo mbi eeeh jya buhoraho nz'ubumva ndi mw'ijuru ndababarira ibyaha byabo kandi ndabakirize n'igihugu vora kino gihe igihugu cyacu cyoba kigwaye nimba kigwaye nkumva dutegerezwa gukora iki ni uko dutegerezwa kwicisha bugufi tukajya imbere y'imana tukayita tukayiririra hanyuma eee tukayisaba imbabazi nayo ikabona eee kutubabarira hanyuma ikiruta ibyo igaca ikiza igihugu cyacu ni uko igihugu gikira abantu batangura kwiyebza abantu batangura kuva mu bube gito bwabo abantu batangura eee kumenya yuko bakoze amakosa hanyuma bakiyegererwa imana bakayigaruka ko vora nayo iraheza ikabagaruka ko nayo iraheza igatanga ibihe by'impemburo reka rero twibandarira urugendo rwacu maze tugarutse umunezero satani yatunyatse umuntu atarashyika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye katsi